10 nyungc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc jangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih ziex nyungc oix zuqc jangx orqc. Mv baac mv deix 10 nyungc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc jangx fai maiv dungx la'kuqv naaic gengh jienv gorx. Mbuo doqc yietc yiemc Ging-Sou ndaangc liuz wuov nzunc hnoi orqc, mbuo mangc muonc deix taux 10 nyungc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc jangx fai gorngv mv dungx la'kuqv. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc orqc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv orqc. Maaih leiz gorngv oix zuqc jangx jienv. Meih mbuo nyei Tin-Hungh maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo mienh mbuo buatc taux, naaiv eix leiz ninh gorngv oix zuqc jangx, se bun cing gorngv mv dungx la'kuqv. Mienh gox mienh mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor zoux orqc. Mienh gox mienh ninh mbuo la'kuqv nor, ninh mbuo gorngv, O, yie gox daaih yie jangx mv duqv. Ninh mbuo dorh naaic daaih gorngv ninh mbuo gox jangx mv duqv orqc. Mienh lunx mienh la'kuqv nor, ninh mbuo mv haih jaiv sin aqv. Yie nor, yie ganh gox yaac mv gox, lunx yaac mv lunx orqc, lunx yaac mv lunx, gox mv gox. Jiex daaih orqc, maaih ziex nyungc dongh yie haih la'kuqv nyei. Jiex daaih mv norm buoqc zaangc naaiv yie caux dauh doic gorngv waac, ninh gorngv ninh gengh buangh zuqc kouv naanc. Yie gengh mv jiex eix gorx, mv baac yie caux ninh gorngv waac lauh haic mv duqv caux ninh jiu tong aqv. Liuz ninh gorngv mbuox yie ninh gengh buangh zuqc kouv naanc paaix duqv biaa nzunc. Paaix duqv biaa nzunc liuz orqc, liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh gengh paaix bieqc paaix cuotv, zoux ninh meih ziex nzunc, nyanc ndie camv gorx. Ninh gorngv orqc, liuz ih hnyangx ninh butv baengc ndongc naaiv camv, paaix ndongc naaiv camv naaiv, nyanc ndie ndongc naaiv camv naaiv, ninh gengh jangx haaix nyungc jangx mv duqv. Yietc nyungc jangx mv duqv. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh mbuo la'kuqv naaic gengh aqc jiex bun mbuo orqc. Ninh la'kuqv ninh jangx mv duqv. Dongh mbuo hiuv duqv nyei, dongh mbuo hoqc jiex nyei, mbuo la'kuqv mingh orqc, naaic gengh aqc gorx bun mbuo. Mbuo buatc mienh gox mienh dongh ninh mbuo jangx mv duqv haaix nyungc wuov orqc, m'deix naaic kouv gorx bun ninh mbuo, ninh mbuo qiex jiez gorx ninh mbuo ganh. Mv baac mv haih noic duqv. Pou-tong nyei ziangh hoc naaic, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo la'kuqv zeiz nyei saah? Mbuo la'kuqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv jangx ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih deix mienh ninh mbuo heuc taux yie orqc, ninh gorngv, O, heuc meih, meih yaac mv dau aqv. Weic zuqc nzunc baav naaic yie mv jangx zuqc dorh jienv nyei douc waac nyei ga'naaiv mingh, liuz la'kuqv mv dorh mingh. Dongh yie qiemx zuqc jiex wuov nzunc la'kuqv mv dorh mingh. Liuz mienh heuc mv haiz mbuo nor, laaic duqv gorngv mbuo mv zorqv. Maaih deix naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yie caux nyei maa mbuo juangc jienv biauv, yie maaih biongc forv-zeih nor, gengh jienv haic nyei forv-zeih. Mv biongc forv-zeih naaiv maaih ziex norm master key orqc, janx gorngv haaix nyungc koi duqv nqoi nzengc, yiem jiu-baang haaix nyungc koi duqv nqoi nzengc. Liemh biongc forv-zeih orqc, yie dorh nzuonx mingh, yie aav ndau aac jangx maiv duqv. Yie jangx mv duqv daaih orqc, liuz ziangh norm biauv mbienv njang nzengc, mbienv lorz nzengc, haaix nyungc lorz nzengc, lorz gorx lorz mv buatc orqc, yie hnangv nor zoux. Yie guaix nyei dorn orqc, yie gorngv, Naaic nyei dorn hnangv lorqc, dongh norm ziangh hoc naaic nyei dorn duqv yietc hnyangx i hnyangx daaih dorngx hnangv, deix dengh haih zorqv mbuo nyei ga'naaiv nyei. Yie gorngv, Daaih nyei dorn zorqv mingh dapv la'tongv mi'aqv lorqc naaic. Hnangv nor gorngv naaic haih hnyouv nqaai deix mi'aqv orqc naaic. Mv zeiz yie muoqv dingh laaih, mv zeiz yie jangx mv duqv, mv zeiz yie la'kuqv, mv baac daaih yie an jienv wuov ndau, mv baac nyei dorn zorqv guangc mi'aqv mv bei, zorqv dapv la'tongv mi'aqv. Hnangv nor mv zuqc nzauh aqv. Mingh lorz mv buatc forv-zeih, mv baac mv zuqc nzauh koi biauv nyei forv-zeih, mv zuqc koi cie nyei forv-zeih, mv baac koi jiu-baang dorngx forv-zeih, mv zuqc nzauh aqv, weic zuqc daaih nyei dorn zorqv guangc mi'aqv. Zinh ndaangc hnangv nor, jiex daaih mv gaengh lauh nor, yie jangx zuqc mv daan yie ganh hov. Nyei dorn orqc, ninh lunx nyei. Yie gorngv, Ei, yie mbuo mingh poux aqv nor. Ninh daaih buatc hmien maiv maaih hmuangx nyei. Yie gorngv, Heuc meih niouv cie oc. Buatc ninh hmien maiv maaih hmuangx nyei, zoux haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh lorz mv buatc ninh nyaanh mbuoqc camv hnoi aqv. Mv baac ninh lorz mv buatc, mv baac ninh bingx jienv lorz. Mv baac mv nzunc yie gorngv maaih zuqc niouv cie naaic. Haeqv ninh orqc, weic zuqc ninh cie nyei zeiv yiem naaic, ninh ganh nyei nyaanh yiem naaic mbuoqc. Liuz yie mbuo mingh poux ninh lorz mv buatc ninh hmien hmuangx aqv. Yie sienx gorngv mv daan hnangv, jiex daaih naaic mv lauh nor, mbuo buatc taux orqc, yiem mbuo ganh nyei maengc yie jangx taux yie gorngv, maaih nzunc nor jiex daaih naaiv gengh yietc norm buoqc zaangc hnangv, yie dorh jienv nyei dorn mingh zoux mbu'ziux, dorh jienv nyei sieqv nyei mbu'ziux mingh zoux orqc. Janx gorngv yie zorc meih sieqv mbu'ziux nyei, mv baac meih sieqv cuotv seix hnoi haaix nyungc nor, liemh zeih naaic yie liemh zeih jangx maiv duqv orqc. Ninh gengh liemh zeih hnangv, yie gorngv mbuo zaqc jangx duqv mingh. Yie naaic gaax nyei dorn, meih jangx duqv? Ninh gorngv, Yie jangx duqv lorqc. Meih jangx duqv, meih zoux die jangx duqv, yie zoux dorn yie hnangv jangx duqv orqc. Yaac mv haih guaix ninh. Heuc nzuonx biauv ninh mbuo yaac mv zorqv orqc. Liuz nzuonx hnoi hnangv zoux ninh gorngv, Yie daaih jiex naaiv mbuo hiuv duqv nyei orqc, naaic yie mv pienx mbuo lorqc, naaiv gengh nyei sieqv nyei mbu'ziux. Weic zuqc ninh mbuo gorngv meih zorc naaic zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorc haaix nyungc, aav dauh zorc zuqc waaic nor ninh mbuo, mbuo mv haih guaix ninh mbuo nyungc. Yie gorngv hnangv nor yie fiev jienv mbuox, zorc zuqc waaic ninh yie mv guaix mbuo. Weic zuqc ninh zueiz zuqc ninh mbu'ziux zoux zuqc waaic mingh. Maaih ziangh hoc naaic yie hiuv duqv gorngv mbuo la'kuqv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv jangx orqc. A'jang yie saauv mv deix naaiv bun mbuo mangc taux pou-tong nyei nyei. Pou-tong nyei jauv orqc, mbuo la'kuqv mv deix naaiv mv benx hnyouv lorqc, nyaiv deix hnangv orqc. Mbuo buangh zuqc mienh mbuo jangx duqv mienh mbuox, buatc mienh nyei hmien, zieqv duqv mienh nyei hmien nyei, jangx duqv mienh nyei mbuox. Mbuo buangh zuqc mienh mbuo mv haih nyiemc mienh. Orqc, deix naaic nyaiv dangh hnangv, mv baac mv gengh benx domh sic. Jangx duqv naaic gengh mv zeiz hoic mbuo nyei maengc nyei jauv, nyauv deix mbuo hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, 10 nyungc orqc, Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc jangx. Maiv dungx la'kuqv orqc. Se gorngv la'kuqv mv deix 10 nyungc nor, gengh hoic mbuo nyei maengc. Haaix nyungc jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo jangx duqv nyei. Mv baac mv deix 10 nyungc naaiv, se gorngv mbuo la'kuqv nor, haih hoic mbuo nyei maengc nyei. Da'yietv jiex nyungc orqc, jangx jienv Ziouv. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv orqc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc taux mbuox I^saa^laa^en Mienh oix zuqc jangx jienv Ziouv, mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gorngv, O, naaic meih hnangv naaiv gorngv mbuox yie, sienx Yesu mienh oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Naaic mv zuqc gorngv saah. Yie gorngv orqc, mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc hoic maengc nyei jauv, mbuo buangh zuqc hnyouv nyei baengc, sin nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc, bun mbuo camv nyei mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo lorz ziex nyungc nyei, mv baac mbuo la'kuqv mv lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 ninh gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, Maiv zeiz aeqv, meih mbuo duqv nyanc beuv, zoux biauv longx, yiem jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei ngongh guanh, ba'gi yungh caux yungh guanh camv jienv faaux, meih mbuo nyei jiem nyaanh yaac caux meih mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac camv jienv faaux wuov zanc, nziex meih mbuo hnyouv zoux maux, la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ih hnoi yie oix hniev-hniev nyei kuinx meih mbuo, se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh mingh buoqc zaangc baaix ganh dauh zienh nor, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. A'jang mbuo haiz bun miangh daux gaux wuov, mbuo buatc orqc, mbuo yiem deic-bung ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv. Sic naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih nyei, mv maaih daaih nor, mbuo corc gauh haih bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih camv daaih orqc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, heuc mbuo zuqc faix fim mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo hnangv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih naaiv orqc, mbuo maaih camv gorx weic zuqc haaix nyungc, mbuo duqv nyanc beuv, biauv yaac duqv longx yiem, mbuo nyei ngongh guanh, mbuo nyei ba'gi yungh guanh, mbuo mv yungz saeng-kuv orqc, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx camv jienv faaux. Mv zuqc gorngv taux mbuo mangc mbuo nyei heh orqc, ndaaix camv mbuo maaih ziex laengc heh. Se gorngv mbuo mv faix fim bieqc mbuo nyei biauv, mbuo zungv haih ndiqv zuqc ndorpc nyei, weic zuqc mbuo maaih heh camv gorx. Mbuo zungv ginv mbuo nyei lui-houx orqc, yiem mbuo nyei closet. Ginv mbuo nyei lui-houx naaic, an gorx fapv zietc gorx zungv daaih, ninh ganh fapv gorx doic orqc, zoux ninh ganh zueiz mi'aqv orqc. Mbuo mv zuqc baac, weic zuqc ba'laqc camv jiex ndaangc mingh. Mv zeiz gorngv maaih deix i deix, maaih 10 deix mv zeiz orqc. Mbuo maaih deix laanh baav mienh orqc, maaih 40, 50 deix lui-houx. Maaih deix orqc, i buo hnyangx mbuo zungv mv zuqc aqv, mv zuqc jiex nzunc. Mv baac mbuo maaih nyei. Nzauh heix mbuo maaih naaiv, mv daan mbuo maaih naaiv hnangv oc. Jaa-dingh jaa-dorngx camv hnangv, mbuo maaih jiem maaih nyaanh camv faaux. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh orqc, mbuo bangc mbuo nyei jiem, bangc mbuo nyaanh, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv naaiv mbuo, se gorngv mbuo hnangv nor zoux mingh zaangc ganh nyungc zienh. Zienh naaic mv zeiz gorngv gengh longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv hnangv orqc. Haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh orqc. Ging-Sou ninh maaih ziex yiemc ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo orqc, oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx yietc yiemc dongh yie oix jiex nyei orqc. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv zeix meih daaih wuov dauh. Kouv naanc nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux, meih zungv oix gorngv, Yiem naaiv deix hnyangx orqc nyei hnoi-nyieqc maaih haaix nyungc tengx yie a'hneiv? Ninh gorngv, mbuo mv gaengh gox maaih baengc daaih yiem mbuo nyei maengc orqc. Dongh mbuo maaih baengc daaih hoic jienv mbuo nyei maengc ziangh hoc, maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo ziangh hoc, mbuo hnyangx-jeiv gox daaih dongh mbuo hnoi-nyieqc gox daaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc daaih bun mbuo maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jangx jienv Tin-Hungh, mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, gox daaih mbuo maaih sic mbuo yaac jangx jienv Tin-Hungh. Corc lunx nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih mbuo mv jangx Tin-Hungh nor, mbuo gox daaih mbuo sai jangx, mbuo hnamv nyei fai orqc, mbuo mv jangx guenx. Naaiv hnangv nor jienv nyei orqc, da'yietv nyungc orqc, heuc mbuo mv dungx la'kuqv orqc, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv. Da'yietv nyungc jangx naaic jangx jienv Tin-Hungh, jangx jienv Ziouv. Da'nyeic nyungc jangx orqc, jangx jienv zuiz nyei jaax-zinh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv zeiz orqc, nzunc nzunc mbuo zoux nyei zuiz. Maiv zeiz nzunc nzunc mbuo zoux zuiz, mbuo ziouc liemh zeih daic wuov zanc mi'aqv. Mv zeiz hnangv dongh yiem wuov mbuo buatc wuov deix i hmuangv mienh, ninh mbuo zoux zuiz ziouc king daic wuov zanc mi'aqv, mv hnangv nor orqc. Mv baac dongh mbuo zoux zuiz naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic orqc, fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc, yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Sin orqc, mbuo buatc orqc, mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei sin orqc, mbuo buatc taux sin daic. Naaiv leih lingh wuonh. Sin daic naaiv, lingh wuonh leih mbuo nyei sin oc. Naaiv hnangv nor, lingh wuonh daic naaiv se lingh wuonh leih Tin-Hungh yietc liuz. Naaiv hnangv nor, leih yietc liuz mingh ndortv deic nyuoqc, caux Tin-Hungh yietc liuz leih. Naaiv hnangv nor mbuo gorngv lingh wuonh daic naaiv eix leiz naaiv hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc oc, zuiz bun mbuo leih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo cingx qiemx zuqc Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo oc, cingx daaih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Ziouv nyei mienh oc, corc mbuo zoux zuiz nor oc, gengh maaih zuiz nqaeqv jienv. Corc mbuo sienx Yesu nyei mienh, corc mbuo zoux zuiz oc, dorngc Tin-Hungh nor, mbuo maaih zuiz caux mbuo nqaeqv jienv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Mbuo zuqc jangx jienv zuiz nyei jaax-zinh. Zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic Yesu daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo nyei sin daic oc, weic zuiz mbuo nyei sin zuqc daic, zuqc leih lingh wuonh. Mv baac se gorngv mbuo lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh daic se lingh wuonh leih Tin-Hungh yietc liuz ndortv njiec. Mbuo mienh nyei waac gorngv yietc liuz mv daic douz-koiv. Da'faam nyungc oix zuqc jangx jienv, jangx jienv Ziouv nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv gorngv, Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Singx Nzung Sou 103:2 yiemc, oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo duqv zipv jiex nyei yietc zungv en-zingh, mbuo zanc-zanc jangx taux nyei fai? Mbuo fungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh oc? Fungc haih mv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh dongh njoux mbuo nyei en oc? Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo. Ndaawitv Hungh ninh saauv Tin-Hungh en-zingh, ninh gorngv, ninh hnangv nor saauv, ninh gorngv, Singx Nzung Sou 103 ninh gorngv, Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, ninh zorc yie nyei yietc zungv baengc. Mv daaih gorngv zorc sin, zorc hnyouv, zorc lingh wuonh nyei baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv, yiem deic nyuoqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih mingh tin-dorngh. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor henv. Singx Nzung Sou 103 da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Mbuo gengh zuqc jangx jienv oc. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex naaiv naaic mbuo buatc oc, Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor fiev, heuc mbuo jangx jienv nor, maiv hnamv daaih ninh jangx nyei fai oc? Maaih norm ziangh hoc ninh mv jangx, ninh la'kuqv mingh. Mbuo buatc nyei, ninh zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh mv jangx. Mbuo buatc lorqc, ninh dorn Solomon oc, guai jiex dauh, maaih cong-mengh jiex dauh oc, maaih norm ziangh hoc ninh la'kuqv Tin-Hungh nyei en, ninh mv jangx taux Tin-Hungh en-zingh bun ninh zoux hungh, bun ninh maaih cong-mengh. Liuz ninh mingh zoux zuiz oc, weic zuqc ninh hnamv haic, ninh gorngv zaangc zienh nyei sieqv oc. Wuov zuqc hnoi ninh maaih 1000 dauh auv, 700 dauh auv, 300 dauh nouh beiz, bun deix auv yuoqc ninh oc mingh zaangc zienh. Liuz ninh nyei maengc mbuo buatc ninh fiev sou ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, kungx-morngh. Cuotv taux nqa'haav laai taux setv mueiz ninh zieqv duqv gorngv oc, yiem Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, Baulo ninh jangx duqv nyei Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh zieqv duqv, ninh mv la'kuqv Tin-Hungh en-zingh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh buangh zuqc ziex nyungc nyei. Ninh gorngv taux, ninh gorngv oix zuqc dengv Yesu Giduc nyei mbuox, zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. E^fe^so Sou ninh mbuox taux E^fe^so Zingh da'hmz zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh zieqv duqv gorngv yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih. Yiem wuov Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc, jangx jienv zieqv duqv mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh benx Yesu Giduc mienh nyei yietc nyungc mbiuv. Baulo nyei maengc bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh zieqv duqv naaic, weic zuqc zinh ndaangc ninh mingh zorqv sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh wuonx mingh hoic, liuz duqv Yesu njoux ninh, liuz ninh longc ninh nyei maengc weic Tin-Hungh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Orqc, maaih mienh zong ninh daic mingh. Zong ninh daic, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih orqc, dorh ninh faaux da'faam nzangh tin-dorngh mingh, bun ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Mv baac weic Tin-Hungh mv oix bun ninh ceng-hlo, weic zuqc ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh, Tin-Hungh bun ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh zorqv nqoi mv deix ceix yiem nyei maengc. Daux gaux buo nzunc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh orqc, Yie nyei en gaux bun meih. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh orqc. Naaiv mbuo buatc taux. Liuz mv daan naaiv orqc, da'feix nyungc, oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo jangx Ziouv nyei waac se gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei waac daaih zangx jienv mbuo nyei hnyouv, fai gorngv zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc, mbuo jangx Ziouv nyei waac orqc. Weic zuqc mbuo jangx Ziouv nyei waac, weic zuqc jangx Ziouv nyei waac nyei mienh bun mbuo haih mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc oix zoux haaix nyungc nor, mbuo jangx taux Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, Ziouv nyei waac hnangv nor donv taux mbuo liuz nor, mbuo mv zoux dongh naaic. Mbuo jangx Ziouv nyei waac se gorngv mbuo siepv-siepv nyei muangx orqc, hnangv Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc, Mbuo mv daan haiz hnamv zipv, bungx hnyouv fai gorngv dongh mbuo muangx haiz Ziouv nyei hnangv, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo jangx taux Ziouv nyei waac mienh aah, mbuo ei jienv zoux hnangv Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz, maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Mbuo oix zuqc muangx longx dongh mbuo haiz nyei zien leiz, oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac, nzauh heix mbuo haih leih go Ziouv. Mbuo buatc taux haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih naaic, hungh heic nyei bun mbuo zaangc Tin-Hungh. Hnangv ih zanc naaiv maaih domh sic cuotv daaih, domh wuon-baengc cuotv daaih, mv daan naaiv maaih hungh jaa hoic deix mbuo. Hnangv nor nor mbuo gengh gauh buatc duqv cing gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Sienx Yesu nyei mienh muangx yaac haiz yaac jangx taux Ziouv nyei waac. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex yaac hiuv duqv, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Naaiv mbuo buatc oc, sienx Yesu nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh nyei waac, gan Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 47 gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo mangc hiuv nyei oc, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, haaix dauh mv sienx Tin-Hungh mienh, muangx Tin-Hungh waac fai mv muangx Tin-Hungh waac. Sienx Yesu nyei mienh muangx Yesu nyei waac. Meih mv haih sienx dongh meih mv muangx nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv muangx Yesu nyei waac naaic, mv haih oc. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo gengh mv haih sienx. Mbuo mv hnamv nor, mbuo yaac mv haih sienx. Mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hnamv, mbuo gauh fai mv haih eix yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv haiz Yesu nyei waac hnangv ba'gi yungh zieqv duqv ninh nyei ziouv nyei qiex nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie naaic yie mv yungz jiex saeng-kuv oc. Mv baac ih zanc maaih deix mienh yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo corc yungz saeng-kuv nyei. Loz-hnoi zanc naaic ninh mbuo jai naaic bun cuotv mingh ziex norm dorngx nyei oc. Mv baac lungh muonz zanc ninh mbuo zoux qiex uix ninh mbuo jai, ninh mbuo jai haih hiuv duqv nzuonx taux ninh mbuo biauv. Saeng-kuv zungv zieqv duqv ganh nyei ba'ziouv. Dungz oc, corc zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo yungz dungz oc, dungz naaic bungx cuotv yiem ndau lomc nor, lungh muonz zanc hmuangx ninh zungv hiuv duqv nzuonx nyei. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, saeng-kuv zungv hiuv duqv naaic fai ngongh fai oc. Ngongh zungv haih hiuv duqv saeng-kuv nyei, ninh ziouv nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv nyei qiex, mbuo horpc zuqc gauh gan ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv ba'gi yungh zieqv duqv ba'gi yungh ziouv nyei qiex, ziouc jangx jienv ba'gi yungh nyei qiex. Liuz mv daan hnangv, yaac mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Ninh gorngv nyei waac ninh mv la'kuqv. Mv daan hnangv, yaac zieqv jienv muangx jienv ninh nyei qiex mingh. Ba'gi yungh naaic hngongx nyei nyungc saeng-kuv oc. Mv baac zorqv ba'gi yungh ziouv zueiz jienv ndau oc, ninh mbuo nyanc jienv miev ziangh hoc zueiz jienv ndau nyanc nor, ba'gi yungh ziouv yietv nanv jienv biaav-mbiaac nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv ba'gi yungh ziouv mingh aqv, ninh mbuo ziouc jiez sin daaih, ninh mbuo ciaqv nangh liuz ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo gan jienv mingh aqv. Mbuo buatc daaih naaic hnangv nor nyei, mbuo jangx Ziouv nyei waac se gorngv mbuo bun Ziouv nyei waac njoux mbuo oc, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo oc. Naaiv mbuo buatc taux 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic douc douc maaih lamh longc. Gorngv hemx mbuo duqv, zorc mbuo duqv, njaaux mbuo duqv. Tin-Hungh nyei waac naaic, corc Tin-Hungh nyei waac zoux liuz oc, mbuo mv haih longx naaic mv maaih nyungc oc. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv domh mienh njaaux liuz mv benx nor, mv haih benx nor oc, mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv corc Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mv benx naaic, mv maaih haaix dauh gorngv duqv haaix nyungc mbuox meih. Weic zuqc zeix meih daaih wuov dauh Ziouv mbuox meih, meih mv muangx nor, yungz meih daaih wuov deix meih yaac mv muangx. Ga'hlen nyei mienh yaac mv muangx. Dorh jiu-baang mienh gorngv meih yaac mv muangx. Ga'hlen nyei mienh dongh meih mv hiuv nyei mienh haih zaux doic gauh fatv mv muangx loh. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo zanc-zanc zaah mangc, zanc-zanc dorh daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mv daan hnangv, dorh daaih corngh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc doqc taux naaiv hnangv nor nyei, jangx jienv Ziouv nyei waac mienh zanc-zanc lorz qangx daaih douc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac mbuox mienh. Ih zanc norm ziangh hoc yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei deic-bung, mienh qiemx zuqc jiex haiz Ziouv nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorngx kaux oc. Mv maaih Ziouv nyei mienh ninh mbuo kaux haaix nyungc? Mv maaih dorngx kaux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh kaux dorngx oc. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Da'hmz nyungc oc, jangx jienv Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv faix nyei, ndortv ninh mbuo guai nor, mbuo mborqv njaaux yietc dauh nor, wuov deix ziangh horngh mi'aqv. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh naaic donv taux mbuo nyei maengc nyei. Naaiv gorngv taux naaiv, mbuo jangx duqv ninh mbuo yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx gu'nyuoz wuov, Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo weic bun qangx ninh mbuo goiv yienc, bun qangx ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor. Ninh mbuo za'gengh gan longx Tin-Hungh fai mv gan oc, gan Tin-Hungh leiz-latc fai mv gan, Tin-Hungh longc 40 hnyangx oc. Naaic horpc zuqc mingh zungv 40 hnoi dorngx zungv taux mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh dorh 40 hnyangx daaih hnangv nor zoux bun ninh mbuo mangc taux. Yiem meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mborqv njaaux meih mbuo hnangv die mborqv njaaux ganh nyei dorn nor. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 5 yiemc jangx jienv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic bun mbuo duqv longx. Mborqv njaaux naaic mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh zuiz-mienh oc. Mbuo mborqv mienh weic zuqc mbuo ga'qiex fiu naaic zuiz oc. Corc mbuo mborqv njaaux mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc mbuo ga'qiex, mbuo qiex jiez daaih mbuo mborqv oc, bun mbuo nyei ga'qiex haih fiu naaic benx zuiz. Naaic mv zeiz ei jienv Ging-Sou waac gorngv mbuo ei Ziouv nyei leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zeiz. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ninh mborqv njaaux, dunh yunh Tin-Hungh ninh mborqv njaaux mbuo naaic bun mbuo duqv longx. Hipv^lu Sou 12 zaang 10 yiemc gorngv, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc nyei zuqc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Ninh gorngv, nzutc baav naaic ninh mbuo buatc horpc nyei, ninh mbuo mborqv dorngc yaac maaih nyei. Yie ganh nyei maengc maaih jiex nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo mienh, maaih nzunc yie bueix jienv njormh, ninh nyei fu'jueiv nyienz daaih, yie jiez sin daaih oc, yie mborqv dorngc meih weic zuqc yie mv zaah longx. Naaic mv gunv gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo mborqv njaaux longx, mv baac mbuo mborqv dorngc maaih weic zuqc mbuo zuiz-mienh mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic bun mbuo haih hnangv ninh nor cing-nzengc. Deix baav mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, maaih haaix dauh hnamv taux gorngv, o, yie buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc ziex nyungc sic naaic, Tin-Hungh mborqv njaaux yie bun yie haih cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor, pai guangc hnyouv hanc nyei zienh, zoux cing-nzengc nyei jauv, mv hanc baamh gen nyei jauv bun yie gan longx Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor hnamv nyei fai? Fai gorngv, o, Ziouv aac, nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Yie zuqc hiuv zuqc buangh, mienh mv buangh, yie buangh. Fai mbuo hnangv nor gorngv fai mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, se gorngv yie gengh gan longx Tin-Hungh, yie zuqc mborqv njaaux fai yie zoux dorngc fai yie zuqc mborqv njaaux naaic, meih gengh hnamv gorngv yie, meih oix yie hnangv meih nor cing-nzengc. Weic zuqc zoux zuiz mienh mv cing-nzengc oc. Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo mv cing-nzengc, mbuo hnangv naaic duqv mingh cing-nzengc nyei dorngx. Naaiv mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dau dongh mbuo mborqv njaaux ziangh hoc? Mbuo horpc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz hnangv Laauc Yaangh Sou 3 zaang 19 yiemc nor, meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mbuo mborqv njaaux jiex? Hipv^lu Sou 12 zaang 7 yiemc. Tin-Hungh mborqv njaaux oc, weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo duqv hnangv ninh nor cing-nzengc, weic ninh hnamv mbuo, ninh se daaih mborqv njaaux mbuo. Mv maaih haaix dauh mv zuqc mborqv jiex oc. Mbuo nyei maengc naaiv oc, se gorngv mbuo gauh hnamv nor, mbuo jaa mborqv oc, zeiz nyei saah? Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mbuo mv hnamv nor, se benx mbuo zoux oc baac. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv gauh hnamv nor, mbuo jaa gorngv deix, jaa mborqv deix. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv nyei nor, ninh mbuo gorngv, m'dauh mienh kungx gorngv, kungx mborqv hnangv dauh mienh. Mv baac mbuo jaa hnamv, mbuo jaa njaaux m'dauh, jaa mborqv dauh weic zuqc mbuo mv oix ninh zoux dorngc. Naaiv gengh jienv oc, jangx jienv Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc da'luoqc nyungc. Jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Maaih deix mienh oc, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux fai buangh kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, hnamv daaih Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo mv bei. Ninh mbuo se daaih zuqc buangh zuqc mv deix sic. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, ndongc haaix hnamv oc, hnamv gorx ndongc naaiv. Ninh hnamv gorx mbuo lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Naaiv se siev maengc nyei hnamv aqv. Hnamv gorx ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daaih daic weic meih zuiz. Ninh hnamv gorx mbuo. Baulo ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax 2000 hnyangx jiex daaih. Weic naaiv oc, mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, oix zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh ninh zoux hnamv nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv mbuo zaah longx deix nyiemc Ging-Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Sorng mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih hnamv mienh oc. Weic zuqc gorn nyei naaic daaih, mbuo oix haih liouc hnamv se Tin-Hungh bun mbuo. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh oc, yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, weic zuqc liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux oc, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Maaih leiz gorngv, mbuo haih hnamv mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv liouc tong mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu ziangh hoc mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc jangx jienv oc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, maaih deix mienh buangh zuqc ging-borqc, maaih deix mienh buangh zuqc wuon-baengc, maaih deix mienh ndortv gong, ndortv biauv, ndortv zinh, maaih deix mienh zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh daix. Ninh hnamv daaih, yie sienx Ziouv mienh naaiv naaic, mv deix sic cuotv daaih naaiv daix Tin-Hungh mv hnamv yie saah? Oix zuqc jangx jienv oc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv Tin-Hungh mv hnamv. Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, dongh mbuo ndoqc nyei lungh muonz zanc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv jaa hnamv mbuo ganh nyei maengc, deix baav mbuo nyiemv oc, mbuo korv-lienh mbuo ganh, mbuo zoux bun mbuo ganh korv-lienh oc, nzunc baav naaic mbuo jangx jienv Tin-Hungh ninh hnamv meih mbuo. Ninh hnamv meih mbuo oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh hnamv gorngv meih mbuo maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic oc, naaiv nor mbuo laaic duqv maiv maaih mienh hnamv. Sienx Yesu nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv maiv maaih dauh hnamv yie. Weic zuqc hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv hnamv haic meih mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, mbuo ziouc gauh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc gorngv Tin-Hungh se hnangv haaix nor ninh hnamv mbuo mienh oc. Ninh gorngv ninh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih naaiv baamh gen weic mbuo kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic gengh hnamv zaic. Ninh daic weic mbuo. Mbuo naaiv aqc nyei, mbuo gorngv mbuo daic nor, maaih ziex nyungc mbuo haih tengx duqv mienh nyei. Mv baac gorngv daic weic naaic, mbuo daic maiv haih tengx duqv mienh lorqc, mv baac mbuo maiv maaih dauh oix daic weic ganh dauh. Naaiv hnangv nor yaac jangx jienv lorqc, jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'cietv nyungc, jangx jienv zuqc diev kouv nyei mienh. Mbuo zuqc jangx jienv zuqc diev kouv nyei mienh. Hipv^lu Sou 13 zaang 3 yiemc gorngv, oix zuqc jangx jienv zuqc wuonx loh nyei mienh, hnangv meih mbuo ganh yaac caux jienv ninh mbuo zuqc wuonx loh nor. Yaac oix zuqc jangx jienv zuqc mienh zoux doqc nyei wuov deix, hnangv meih mbuo ganh yaac zuqc mienh zoux doqc, zuqc siouc kouv deix. O, naaiv hnamv zaic oc. Mbuo yiem mbuo deic-bung njien-youh nyei, mv gaengh zuqc wuonx loh. Mbuo yiem nyei deic-bung mv gaengh zuqc siouc kouv, mbuo yiem nyei deic-bung mv gaengh zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Mienh yiem deix norm deic-bung mbuo daaih mv guen mv goux, mbuo mv hnamv taux. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc jangx jienv dongh mv deix mienh, dongh diev kouv nyei mienh, mbuo hnangv mbuo zuqc wuonx nor, hnangv mbuo zuqc siouc kouv nor. Zuqc wuonx loh weic sienx Yesu, zuqc mienh zoux doqc weic sienx Yesu. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc jangx taux ninh mbuo, mbuo oix zuqc jangx jienv tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc caux ninh mbuo siouc kouv. Ninh gorngv oc, naaiv haaix nyungc oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo haih tengx nyei, haih zoux nyei, zoux weic ninh mbuo oc, bun ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc heng deix. Baulo yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 18 yiemc gorngv, Yie Baulo jangx taux meih mbuo, tov meih mbuo jangx jienv yie zuqc wuonx jienv loh. Ninh gorngv, mv norm jiu-baang nor mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie jangx haic mbuo, tov mbuo jangx deix yie, yie wuonx jienv loh. Corc mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo hiuv duqv nyei, haaix norm jiu-baang ninh wuonx jienv loh mingh mangc ninh hnangv. Haaix norm jiu-baang dongh ninh gorngv kuv fienx bun taux ziex norm jiu-baang, ninh jiez gorn ziex norm jiu-baang mv baac ninh wuonx jienv loh, haaix norm jiu-baang dorh zingh nyeic mingh orn ninh, haaix norm jiu-baang fungx ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh mingh kuinx ninh, orn ninh nyei hnyouv. Maaih nduqc norm hnangv. Corc mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Buonv Sou buatc nyei oc, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix norm jiu-baang mienh fungx daaih orn yie, mv baac zengc mbuo ganh nduqc norm jiu-baang cau fiem taux yie, hnamv taux yie, korv-lienh taux yie, yiem jienv naaiv loh. Mv la'kuqv yie yiem jienv naaiv loh. Baulo ninh gorngv, Jangx taux, yie jangx taux meih mbuo nyei, tov meih mbuo jangx deix yie oc, weic zuqc yie wuonx jienv loh. Ih zanc mbuo sienx Yesu oc, mbuo mv gaengh zuqc wuonx loh. Mbuo mv hiuv duqv yiem mbuo deic-bung naaic haaix zanc mbuo zuqc hungh jaa zorqv mbuo wuonx loh oc, weic mbuo sienx Yesu. Mv baac dieh norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc oc, mienh zuqc daic zuqc wuonx loh, mbuo cau fiem taux nyei fai oc? Hnoi-hnoi naaic maaih ziex cin ziex waanc, ziex ziux mienh yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo zuqc zueiz jienv loh weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv sienx Yesu nyei mienh dongh ih zanc ninh mbuo wuonx jienv loh wuov deix weic kuv fienx zuqc wuonx deix. Ih zanc mbuo duqv njien-youh nyei mienh oix zuqc jangx jienv zuqc diev kouv nyei Giduc mienh. Naaiv ninh gorngv taux hnangv naaiv, oix zuqc jangx jienv zuqc diev kouv nyei mienh. Da'betv nyungc, jangx jienv Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh sic. Yiem mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi naaic, Tin-Hungh zoux domh mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv buatc Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun yie jiex. Mv buatc Tin-Hungh bun gu'nguaaic lungh nyei ga'naaiv daaih yie nyanc. Mv buatc Tin-Hungh oc, buatc mienh jiez sin daaih, buatc mienh daic mingh yiem wuov kuotv heuc nangh daaih, meih mv buatc jiex deix mbuoqc horngh sic. Mv baac Tin-Hungh zoux domh mbuoqc horngh sic gauh hlo jiex yietc zungv dongh mbuo doqc nyei yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc mbuoqc horngh sic oc? Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Singx Lingh oc njiec daaih fioux mbuo nyei hnyouv, bun benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun mbuo loz nyei oc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, bun mbuo haih duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo haih zipv cing-nzengc nyei Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei sic, domh mbuoqc horngh nyei sic oc. Weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh mv haih yiem orqv nyei dorngx. Yiem zinh ndaangc loz-ngaengc waac naaic, cing-nzengc Tin-Hungh yiem cing-nzengc jiex norm dorngx. Wuov deix ndopv-liuh naaic mv cing-nzengc nyei mienh haih yiem duqv taux nyei, mv baac cing-nzengc jiex norm dorngx naaic sai mienh yietc hnyangx bieqc duqv nzunc hnangv. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Ninh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv cing gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv Yesu ninh laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz maiv guangc meih mbuo. Yie zanc-zanc caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Zorngv mbuo doqc taux Matv^taai Sou 28 zaang mbuo buatc duqv cing nyei. Se gorngv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei, mv dungx jangx, mv dungx la'kuqv taux Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh sic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc fai orqc? Yie sienx gorngv maaih deix ninh mbuo mv jangx taux. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh zoux liuz nyungc sic orqc. Mv gunv haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo lorz gong, Tin-Hungh tengx mbuo duqv gong daaih. Mbuo butv baengc, Tin-Hungh bun mbuo duqv longx daaih. Mbuo mingh haaix ndau, mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh bun mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo duqv daaih. Mv baac mingh lauh deix orqc, mbuo jangx mv duqv mi'aqv. Mingh lauh deix mbuo la'kuqv mi'aqv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei fu'jueiv orqc, ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh nyei mienh naaic taux, Mose gorngv se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic taux, zoux haaix nyungc mbuo yiem norm deic-bung orqc, mbuo zuqc hnangv nor gorngv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei zoux nyei mbuoqc horngh sic. Ninh nzamc taux ninh gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 20 mingh taux 25 yiemc orqc, naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei fu'jueiv naaic taux ninh mbuo domh mienh, Mose gorngv mbuo zuqc hnangv nor gorngv, Nqa'haav hingv meih mbuo nyei dorn naaic meih mbuo, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc meih mbuo naaiv deix leiz-latc lingc zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, mbuo nyei fu'jueiv naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc sienx Yesu? Mbuo nyei fu'jueiv naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc zuqc ei Tin-Hungh nyei lingc, ei Tin-Hungh nyei leiz hnangv I^saa^laa^en Mienh naaic nor, mbuo zuqc hnangv nor dau. Ninh gorngv oix zuqc hnangv nor dau, oix zuqc mbuox ninh mbuo, da'yietv nyungc mbuox ninh mbuo, Yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux Faalo Hungh nyei nouh. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Zinh ndaangc yie mbuo sienx mienv zuqc zoux mienv nyei nouh, hnangv I^yipv Mienh gorngv, Yie mbuo zoux Faalo Hungh nyei nouh. Mbuo zuqc gorngv da'nyeic nyungc gorngv, Ziouv longc domh qaqv dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh longc domh qaqv oc dorh mbuo cuotv, mv daaih gorngv yiem kouv nyei deic-bung, yiem lomc nyei deic-bung, dorh mbuo cuotv taux Meiv Guoqv deic-bung, yiem zuiz dorh cuotv daaih yiem njang nyei dorngx, yiem mienv nyei buoz-ndiev dorh mbuo cuotv daaih sienx kaux Tin-Hungh. 22 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc Ziouv zoux hlo gamh nziex haic nyei jangx-hoc, mbuoqc horngh nyei sic bun I^yipv nyei mienh caux Faalo Hungh, liemh ninh mbuo biauv zong mienh. Mbuo buatc 10 nyungc zeqc naanc naaic, ninh gorngv naaic, mbuo zuqc nzamc taux 10 nyungc zeqc naanc dongh Tin-Hungh zoux nyei. Juangc norm deic-bung oc, mbuo jangx duqv saah? Mbuo muangx daaih yie njaaux juangc norm deic-bung, zoux haaix nyungc I^yipv Mienh buangh 10 nyungc zeqc naanc. I^saa^laa^en Mienh oc, juangc norm deic-bung mv maaih yietc nyungc sic, mv zuqc buangh yietc nyungc. Oc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Ziouv, ninh mbuo sienx kaux nziaamv. Meih maaih nziaamv an jienv meih biauv-gaengh, meih mv zuqc daic. Ninh mbuo sienx kaux naaic, ninh mbuo mv zuqc daic. I^yipv Mienh ninh mbuo mv sienx kaux naaic, ninh mbuo dorn daux gauv zuqc daic. Mbuo buatc oc, cuotv taux ninh mbuo zunc jienv mingh, ninh mbuo biaux jienv cuotv oc, ninh mbuo bungx cuotv mingh, zunc jienv cuotv oc, koiv-siqv koi nqoi daaih bun ninh mbuo jiex. Taux I^yipv Mienh jiex, koiv-siqv gomv nzuonx daic nzengc yiem wuov koiv-siqv. Ninh mbuo m'zing duqv buatc taux nor, ninh mbuo mingh jienv buo hnoi, ninh mbuo jaang nqaatv gorx mv maaih wuom hopv, wuom im gorx, Tin-Hungh tiuv wuom im benx wuom-gaam daaih bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh bun yiem gu'nguaaic lungh bungx njiec daaih heuc maa^naa bun ninh mbuo nyanc. Mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih wuom hopv, Tin-Hungh bun la'bieiv bun wuom cuotv daaih bun ninh mbuo hopv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo m'zing duqv buatc nyei. Ninh mbuo zuqc gorngv oc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv haaix nor ninh gorngv, se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo mv mbuox nor, ninh gorngv, Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh hatc meih mbuo ei jienv naaiv deix yietc zungv leiz-latc taaih ninh, weic bun meih mbuo zanc-zanc duqv longx yaac duqv ziangh jienv hnangv ih hnoi nor. Se gorngv meih mbuo faix fim gan longx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei yietc zungv leiz, ninh ziouc horpc hnyouv aqv. Naaiv yie wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 20 mingh taux 25 ninh gorngv, da'hmz nyungc ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, Tin-Hungh ziouc horpc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv biux mengh gorngv mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix gorngv, yie mv buatc jiex ndongc naaiv hlo. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih gauh hlo jiex. Maiv gorngv meih zuiz-mienh, zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh meih ndongc haaix orqv orqc, Tin-Hungh njoux meih daaih. Meih hungx jienv ndortv deic nyuoqc, Tin-Hungh njoux meih daaih, naaic mv zeiz mbuoqc horngh nyei sic fai? Naaic domh mbuoqc horngh nyei sic. Jangx jienv Tin-Hungh zoux jiex nyei mbuoqc horngh sic, yaac jangx jienv Tin-Hungh zoux jiex mbuoqc horngh sic yiem naaiv Ging-Sou. Da'juov nyungc orqc, jangx jienv orqc, jangx jienv haaix nyungc nduov zuqc meih, haaix nyungc yuoqc zuqc meih, haaix nyungc zaeng koux hopv zuqc meih jiex daaih nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc jangx jienv naaic. Cong-Mengh Sou 1 zaang 10 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo mouz laanh mienh maaih mau nyei dorngx mv fih hnangv. Mbuo mouz laanh mienh aeqv, mbuo mau nyei dorngx naaic mienv hiuv duqv nyei. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Liuz zanc-zanc dorh mbuo mau nyei dorngx daaih zaeng koux hopv mbuo oc, zaeng koux hoic mbuo, hnangv mungz fai oc, daaih zorqv mbuo, daaih nduov mbuo, daaih kuangx mbuo, daaih yuoqc mbuo. Mv gunv mbuo gorngv haaix joux waac baac, mienv nyei hungh naaic ninh hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo zuqc jangx jienv haaix nyungc nduov duqv zuqc mbuo, haaix nyungc yuoqc zuqc mbuo, haaix nyungc zaeng koux hopv zuqc mbuo, haaix nyungc diux kuangx zuqc mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Hnangv Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc mbuo buatc mienv nyei hungh seix Yesu. Mienv nyei hungh seix Yesu hnangv ninh seix Aa^ndam caux Haawaa nor, hnangv ih zanc ninh seix mbuo nor. Mienv nyei hungh naaic ninh longc buo nyungc seix. Oix zuqc bangc Ging-Sou, mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv oc. Yesu ninh mv gorngv, Yie Yesu, yie Tin-Hungh nyei Dorn, meih seix mv zuqc yie lorqc. Mv zeiz, ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv, Ging-Sou fiev jienv, Ging-Sou fiev jienv, bun cing gorngv mbuo zuqc jangx jienv dongh nduov mbuo nyei, yuoqc mbuo nyei, hnangv koux oc, hoic mbuo nyei, haaix nyungc mungz daaih haih daaih zaeng duqv zuqc mbuo nyei oc. Mienv longc nyungc zoux naaic mbuo zuqc jangx jienv, mbuo mv zuqc mingh zuqc kuangx zuqc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc mienv zanc-zanc longc buo nyungc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou buo nyungc ninh zoux hnangv nor. Yiem Tin Deic Douh taux ih zanc aqv, mienv longc buo nyungc oc, longc mbuo nyei m'zing oc, ninh gorngv longc baamh mienh hnyouv hanc nyei. Da'yietv nyungc oc, longc mbuo hnyouv hanc nyei daaih nduov mbuo. Da'nyeic nyungc oc, longc m'zing mueic jieqv, m'zing buatc nyei mueic jieqv. Da'faam nyungc oc, longc ceng-hlo nyei mengh dauh jauv daaih yuoqc mbuo. Mv deix buo nyungc hnangv, nzunc nzunc mbuo buatc zuiz nyei jauv naaic, mv deix buo nyungc daaih yuoqc. Mbuo buatc oc, hnyouv hanc nyei jauv. Weic Aa^ndam caux Haawaa oc, ninh mbuo buatc mv zungh biouv, ninh mbuo hnyouv hanc gorngv, Ov, nyanc liuz naaiv naaiv daaih mbuo guai nyei, m'zing buatc longx nyei, liuz mbuo ziouc zorqv daaih nyanc aqv. Mbuo buatc taux naaic mv deix buo nyungc hnangv, weic zuqc mbuo nyei yietc zungv baamh gen nyei ga'naaiv se ninh gorngv baamh mienh hanc nyei. Da'yietv nyungc, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 16 yiemc. Porv mengh bun mbuo muangx taux Tin Deic Douh Sou mv deix buo nyungc nor, yiem wuov gitv lungh ndiev yaac daaih zuqc seix. Yiem wuov Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc, mienv yaac dorh mv deix buo nyungc daaih seix Yesu. Ih jaax hnoi mienv yaac daaih dorh mv deix buo nyungc oc, mbuo nyei hnyouv hanc nyei, m'zing buatc nyei, mueic jieqv nyei, liuz mbuo haih duqv daaih laih duqv, haih duqv ceng-hlo zoux maux nyei sic. Mv deix buo nyungc naaiv, weic naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc, jangx jienv haaix nyungc haih nduov duqv zuqc meih. Nduov duqv zuqc meih caux nduov duqv zuqc yie naaic ganh nyungc nyei oc. Hnangv nyungc zeiv oc, se gorngv mienh nduov yie hopv diuv fai buov in fai deix naaic nor, mv haih nduov mv zuqc yie. Weic zuqc yie nyei seix naaic yie mv zoux jiex naaic. Mv baac nyungc baav se gorngv yie hiuv duqv haaix nyungc dorngx mau nyei dorngx nor, yie gauh fatv oix zuqc zorqv laatc weih jienv. Hnangv mbuo niouv cie yiem ndau highway, yiem domh jauv nor, mbuo buatc yiem jauv ngau nyei dorngx naaic, ninh mbuo maaih diuh laatc yiem jienv ga'hlen. Janx nyei waac heuc guard rail nor. Naaiv mbuo zorqv mbuo mingh wuov jiex haaix ndau ndoqv, mingh haaix ndau dorngx mbuo buatc nzengc lorqc. Mbuo buatc oc, maaih diuh hieqv nor, ngau ndaauv nyei gan jienv jauv mingh, maaih deix dongc nor, mv gunv ndiangx-dongc fai hietc-dongc fai yiem jienv naaic nyei. Se gorngv meih mingh pien nor, meih zong zuqc naaic, meih nyei cie yaac waaic. Zong zuqc naaic nor, deix baav meih cie haih mbienv nzuonx bung, mv baac meih cie mv haih ndortv mbaengx, meih mv haih daic. Ninh mbuo maaih diuh laatc heuc guard rail naaic dangv jienv meih. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc jangx jienv oc, haaix nyungc haih nduov duqv zuqc mbuo, haaix nyungc haih yuoqc duqv zuqc mbuo, haaix nyungc haih zaeng koux hopv duqv zuqc mbuo, haaix nyungc haih mungz haih daaih mbuo dangv duqv zuqc mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic, mbuo zuqc maaih diuh laatc laatc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc hnangv nor laatc laatc jienv mbuo, bun mbuo mv duqv jiex diuh laatc. Mbuo zong zuqc diuh laatc, hiuv duqv gorngv, o, mbuo zuqc simv. Niouv cie ndau jauv mbuo hiuv duqv nyei oc. Nyei sieqv jiez gorn niouv cie, mbuo niouv jienv cie ndau jauv mbuo haiz lorpc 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 dongh wuov mbuo ziouc zeiz hnangv. Ih zanc naaiv ninh mbuo jauv zaqc daaih nor, ninh mbuo mv zuqc an naaic, haiz lorpc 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 daaih nor gorngv, o, zuqc nyie daaih, zuqc nzang daaih, meih cuotv jauv go deix mingh. So dangh mbuo nzuonx maengx mbuo buatc lorqc, mbuo mv guen, mbuo mv goux, mbuo niouv cuotv diev ga'hlen maah, mbuo haiz mbuo nyei cie njunh njunh nyei lorqc. Naaic bun mbuo jangx jienv gorngv, o, naaic haih bun mbuo zong zuqc ga'nyiec nyei. Da'juov nyungc hnangv nor, jangx jienv hnangv nor. Da'ziepc nyungc oc, jangx jienv, jangx jienv oc, haaix nyungc, jangx jienv Lotv nyei auv. Yie liouh jienv nqa'haav laai jiex nyungc daaih gorngv taux mbuox mbuo oc, mbuo zuqc jangx jienv Lotv nyei auv nor. Naaiv daaih gorngv jiex waac oc. Yesu donv ninh sai-gorx mbuo, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, jangx jienv Lotv nyei auv. Ninh hnangv naaiv gorngv heuc jangx jienv Lotv nyei auv. Maiv maaih dauh gorngv benx dongh Lotv nyei auv loh hnangv nor nor. Lugaa Sou 17 zaang 33 yiemc oc. Yesu hnangv naaiv gorngv oc, zoux haaix nyungc ninh gorngv oc. Ninh donv taux ninh sai-gorx mbuo, ninh mv gorngv taux gorngv njaaux haaix nyungc, ninh mbuo ninh gorngv, mbuo zuqc jangx jienv Lotv nyei auv aac. Zorqv mbuo mangc Tin Deic Douh Sou oc, 19 zaang 26 yiemc gorngv, mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx domh nzauv, domh nzauv-dongc mi'aqv, daic mi'aqv. Jangx jienv oc, Tin-Hungh gorngv heuc ninh, ninh mbuo baamz zuiz oc. Apc^laa^ham tov ninh, norm mv deix i norm zingh naaiv ninh mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh mingh dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc Apc^laa^ham tengx ninh mbuo tov oc, gorngv maaih 50 dauh nor mv dingc, saah, 50 dauh mv dingc. Tov tov jienv njiec maaih 10 dauh mv dingc, 10 dauh mv dingc. Heuc ninh mbuo cuotv, heuc ninh mbuo cuotv oc, heuc cuotv mv dungx mangc nzuonx, mv dungx mueic jieqv, mv dungx hnamv nzuonx, mv dungx korv-fiqv, mv dungx daaux nqaang. Meih cuotv naaic waaic dorngx naaic mv dungx daaux nqaang hnangv nor oc. Mv baac hnangv nor, cuotv jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo biaux cuotv So^ndom Zingh, cuotv jienv nyei ziangh hoc, mbuo buatc oc, Lotv nyei auv huin nqaang nzuonx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, heuc mbuo mv dungx hnangv Lotv nyei auv huin nqaang nzuonx. Mbuo baaux nzung oc, yie zunh dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx nor, mbuo baaux oc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo baaux nyei nzung nzuih gorngv huin nqaang nzuonx, mv baac ninh mbuo huin nqaang nzuonx. Yie mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nqaang nzuonx. Maaih deix mienh oc, yaac hnangv Lotv nyei auv nor huin nqaang nzuonx mangc jiex daaih nyei. Ninh mbuo hnamv gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor mbuo hnangv nor zoux duqv nyei saah? Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor mbuo buatc mv deix sic mbuo oix nyei saah, hanc nyei saah? Huin nqaang nzuonx mangc naaiv norm baamh gen nyei ga'naaiv. Huin nqaang nzuonx mangc mbuo maaih nyei sic. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo benx butv-zoih mienh. Lotv caux ninh nyei auv naaic mbuo buatc taux oc, zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo zuqc biaux mingh naaiv, weic zuqc ninh mbuo butv-zoih gorx, maaih saeng-kuv camv gorx, ninh mbuo bou haih yiem mv njiec oc, saeng-kuv yiem mv njiec, ninh mbuo nzaeng jaax ninh mbuo sai bun nqoi. Weic zuqc naaic benx butv-zoih mienh. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo gorngv mbuo jangx duqv Lotv nyei oc. Lotv mv daan gorngv butv-zoih mienh, ninh benx dauh jien, benx dauh hlo nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, maaih mengh hoc nyei mienh yiem wuov So^ndom Zingh. Weic zuqc hnyouv Ging-Sou gorngv ninh mbuo, ninh yiem wuov laatc gaengh. Yiem laatc gaengh mienh aah, paaiv sic nyei mienh yiem wuov laatc gaengh. Maaih leiz gorngv ninh maaih mengh dauh, weic zuqc ninh nyei auv maaih mengh dauh nyei mienh, maaih butv-zoih, maaih zinh nyaanh nyei mienh, heuc guangc nzengc mv deix yietc zungv mingh cuotv nor. Mbuo jangx duqv haaix dauh hnangv nor nyei? Maaih dauh butv-zoih mienh daaih naaic gaax Yesu, Ziouv, yie hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz maengc? Ziouv gorngv buatc ninh hnamv gorngv ninh maaih nyei, Ziouv gorngv guangc maaic nzengc meih nyei ga'naaiv mingh gan yie mingh. M'dauh mienh lunx mienh za'naaic hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, soux-soux nyei biaux mingh oc, zanc mv sienx Yesu. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh sienx Yesu zuqc maaic meih ga'naaiv gan Yesu, mv zeiz oc. Mv maaih hnangv nor. Mv baac m'dauh mienh naaiv Yesu hiuv duqv ninh hnyouv, weic zuqc Yesu hiuv duqv gorngv ninh hnamv zinh nyaanh gauh camv jiex ninh hnamv Tin-Hungh. Yesu daaih gorngv heuc ninh maaic mv deix ga'naaiv weic mbuo mv haih dongh dangh bun zinh nyaanh zoux ziouv fai gorngv bun Tin-Hungh zoux ziouv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux oc, mengh nyei, Lotv nyei auv hnamv taux oc, hnamv taux jiez gorn siang naaic gengh aqc haic. Guangc nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei naaic gengh mv zeiz hungh hec. Hnamv taux ninh nyei maengc naaic, ninh hnamv taux ninh maaih nyei, liuz ninh za'naaic guangc ninh nyei maengc. Ninh za'naaic mv duqv dongh yietc liuz nyei maengc. Maaih mienh oc, maaih nyei ga'naaiv baeng ninh mbuo, bun ninh mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, oix hnamv nzuonx, oix mangc nzuonx, oix huin nqaang nzuonx. Jangx duqv butv-zoih mienh, yie hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaiv yiem wuov Maako Sou da'10 zaang 17 yiemc taux 27 yiemc wuov, Yesu gorngv jangx jienv Lotv nyei auv. Weic naaiv oc, ninh oix sai-gorx mbuo mv dungx guei baamh gen. Naaiv ninh njaaux taux ninh sai-gorx heuc mv dungx guei baamh gen. Mv dungx guei baamh gen nyei ga'naaiv. Se gorngv kungx hnamv taux baamh gen nyei ga'naaiv oc, mbuo haih piatv taux tin-dorngh nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv nyei Yesu ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev, Yesu gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac ndortv ninh ganh nyei lingh wuonh. Ndortv ninh ganh lingh wuonh. Mbuo mienh waac gorngv ndortv maengc nor, mv zeiz ndortv maengc, ndortv lingh wuonh. Duqv nzengc baamh gen ga'naaiv mv baac mingh ndortv deic nyuoqc nor, naaic zic duqv hiuv bun ninh oc. Mv baac se gorngv mbuo ndortv mbuo nyei maengc oc, yie loc gorngv mbuox mbuo, hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, yiem naaiv baamh gen zuqv siou zuqv dunc nyei, nyanc orv hopv diuv njien-youh nyei, mv baac daic mingh weic zuqc mv sienx kaux Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, gengh mv maaih jaax-zinh. Yiem naaiv baamh gen tov hnangv hmeiv ndortv nyanc, mv baac daic liuz oc, sienx kaux Yesu duqv mingh tin-dorngh naaic, duqv nyungc-nyungc, duqv yiem Apc^laa^ham nyei nza'hmien naaic duqv nyungc-nyungc. Caux mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh da'yietv nyungc oc, jangx jienv zuiz nyei jaax-zinh, jangx jienv Ziouv nyei en-zingh, jangx jienv Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv mborqv njaaux jiex mbuo nyei. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv hnamv mbuo, zuqc jangx taux Ziouv, jangx taux oc weic Ziouv siouc kouv nyei mienh, zuqc jangx taux nyungc mienh. Mbuo yaac zuqc jangx jienv Ziouv zoux jiex daaih nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc. Zuqc jangx jienv oc haaix nyungc mienv haih longc daaih yuoqc mbuo, baeng mbuo, dorh mbuo, nduov mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv Lotv nyei auv, weic ninh huin nqaang oc, huin nqaang hnamv taux dongh ninh maaih nyei. Naaiv gengh jienv oc. Mv jangx nyei mienh ninh mbuo la'kuqv. Mbuo buatc taux la'kuqv nyei, mbuo buatc taux la'kuqv jaax-zinh naaic gengh hie gorx mv fungc aqv. La'kuqv jaax-zinh naaic gengh hie gorx mv fungc aqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc jangx jienv. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo jangx duqv camv, mv baac jangx jienv hnangv Yesu gorngv lorqc, jangx jienv Lotv nyei auv, weic ninh huin nqaang. Gengh jienv nyei oc, mbuo taux naaiv la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux oc, gengh jaax-zinh gengh hie gorx weic zuqc Singx Nzung Sou ninh gorngv, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, dongh yiem I^yipv zoux hlo haic nyei sic, yiem Ham nyei deic-bung oc zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei jauv, yiem koiv-siqv zoux peix fuc nyei sic. Weic naaiv ninh gorngv ninh oix mietc ninh nyei baeqc fingx, kaux bangc maaih ninh, kaux bangc maaih ninh, Mose, dorng jienv Tin-Hungh tengx ninh mbuo tov. Tin-Hungh gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, mv deix mienh naaiv Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo, kaux bangc maaih Mose tengx ninh mbuo tov. Mbuo jangx duqv haaix, ninh mbuo zoux zuiz oc, Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh, ninh mbuo yiem ga'ndiev zaangc zienh. Tin-Hungh qiex jiez gorngv oix mietc. Mose gorngv mbuox ninh mbuo oc, Ziouv aac, se gorngv meih dorh jienv ninh mbuo cuotv daaih oc, meih mv dorh ninh mbuo taux dorngx nor, dangh mienh daanh gorngv meih mv dorh ninh mbuo taux dorngx, mienh ki meih, tov meih korv-lienh. Mienh zoux zuiz mv baac mbuo zuqc korv-lienh mienh nyei oc. Jiex daaih yie gorngv taux wuov oc, 10 dauh kuv mienh wuov, nyungc baav zuiz zic duqv daic oc, mbuo mv horpc zuqc tov. Mv baac mv zic duqv daic zuiz maaih nyei, mbuo buatc mienh buangh zuiz, zoux zuiz naaic, mbuo zuqc korv-lienh, daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, hnangv Apc^laa^ham, hnangv Mose nor. Tov Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo m'zing daaih bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv nyei oc. Maaih mienh mv jangx weic ziex diuc jauv ninh mbuo mv ziangx. Maaih mienh la'kuqv oc, weic zuqc ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo la'kuqv. Mbuo la'kuqv oc, hnangv yie gorngv nor, weic zuqc mbuo hnamv taux ziex nyungc gauh jienv taux Tin-Hungh nyei, mbuo sai la'kuqv. Sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, mbuo zuqc jangx. Jangx naaic benx ginv oc. Jangx nor mv la'kuqv, la'kuqv nor mv jangx oc. Jangx caux la'kuqv naaic benx ginv. Mbuo ginv jangx fai ginv la'kuqv naaic benx mbuo ginv oc. Weic zuqc hnyouv maaih mienh ginv jangx horpc zuqc la'kuqv nyei. Mienh zoux dorngc mbuo, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc mienh zuiz, mv baac mienh jangx jienv mv haih la'kuqv oc, weic zuqc ninh mbuo ginv jangx. Maaih mienh ginv la'kuqv, ninh mbuo horpc zuqc jangx nyei. Naaiv horpc zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac, horpc zuqc jangx jienv Ziouv nyei en zingh, jangx jienv ziex nyungc nyei. Hnangv deix 10 nyungc mbuo hoqc nor, mv baac ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo mv jangx. Yesu mienh oc, Ging-Sou mengh mengh nyei heuc mbuo jangx haaix nyungc, heuc mbuo la'kuqv haaix nyungc oc. Mbuo zuqc la'kuqv haaix nyungc, heuc mbuo jangx haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc taux 10 nyungc jangx. 10 nyungc sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc jangx. Mbuo jangx duqv deix 10 nyungc nyei fai oc? Yie gorngv camv nzunc nyei. Maaih mienh gorngv, Ov, mbuo dongh wuov deix waac, mbuo dongh wuov deix waac paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv fai oc? Mv baac yie gorngv camv gorx weic zuqc oix mbuo jangx jienv 10 nyungc Tin-Hungh oix mbuo jangx nyei. Aamen nyei fai? Aamen nyei fai oc? Mbuo a'hneiv mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc nyei fai oc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo maaih camv gorx ziex nyungc nyei yie mbuo la'kuqv, mv baac bun yie mbuo duqv la'kuqv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc yie mbuo ginv, horpc zuqc la'kuqv nyei, bun yie mbuo ginv la'kuqv mingh. Mienh zoux dorngc yie mbuo nyei, bun yie mbuo la'kuqv mingh. Dongh yie mbuo maaih im nyei hnyouv, dongh yie mbuo maaih mun nyei hnyouv, mienh zoux daaih bun yie mbuo mun nyei, bun yie mbuo la'kuqv mingh. Maaih ziex nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei, yie mbuo nyei seix zaangc zinh ndaangc nyei ziangh hoc, dongh mienh zoux bun yie mbuo nyei fai ziex nyungc nyei, bun yie mbuo haih la'kuqv mingh. Mv baac bun yie mbuo mv duqv la'kuqv, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv, jangx jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, jangx jienv yie mbuo, se gorngv yie mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv nyei jaax-zinh naaic ndaaih hiev, yie mbuo nyei zuiz bun yie mbuo nyei Ziouv oix zuqc daic. Weic naaic yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv haih la'kuqv Ziouv nyei en zingh, zanc-zanc jangx jienv Ziouv en zingh, jangx jienv Ziouv mborqv njaaux yie mbuo nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, weic bun yie mbuo oix duqv longx. Mv zeiz gorngv meih mv hnamv yie mbuo, mv baac meih hnamv yie mbuo se daaih mborqv njaaux yie mbuo. Bun yie mbuo zanc-zanc mv duqv la'kuqv meih hnamv yie mbuo, jangx jienv gorngv meih hnamv yie mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv. Zaangc Diex, bun yie mbuo jangx jienv, Zaangc Diex, siouc kouv nyei mienh nyei dieh norm deic-bung. Yie mbuo souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Mv baac maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zueiz jienv loh ih zanc, ninh mbuo benx dangx douh dangx donx, zuqc hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh daix, zuqc guangc maengc, zuqc ndortv ziex nyungc. Bun yie mbuo jangx taux ninh mbuo, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, nzie jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, Ziouv zoux jiex nyei mbuoqc horngh nyei sic yie mbuo maengc, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Jangx jienv nyungc-nyungc, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo faix fim nyei, haaix nyungc yuoqc yie mbuo, haaix nyungc baeng yie mbuo mingh baamz zuiz, bun yie mbuo simv nqoi, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih souv wuonv yiem Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo jangx jienv Lotv nyei auv. Lotv nyei auv ninh mueic jieqv, ninh korv-fiqv. Ninh sienx, ninh Ziouv duqv njoux jienv ninh cuotv aqv. Mv baac ninh hnamv nzuonx. Yie mbuo maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yie mbuo hungx jienv mingh tin-dorngh aqv. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo sienx kaux Ziouv hungx jienv mingh tin-dorngh. Mv baac nzunc baav yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx nyei. Yie mbuo huin yie mbuo hmien nzuonx nyei. Yie mbuo hnyouv mueic jieqv, hnyouv ngorc nyei. Hnangv yie baaux nzung nor, maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx oc Ziouv aac. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.